im jerbal iuṃwin kadde eo an Moses ijo laḷ. Jerbal wōt iturin Moses. Joñan Moses ear jilkinḷọk e im bar 10, ak 10 eṃṃaan, 11 eṃṃaan ekoba Keleb 12 ereañ, ear ba koṃ etal im waatōktok ānen Kenan. Ereañ raar etal. Bwe men eo koṃ kabūroṃōj ṃōj, aolep ereañ 12 raar rọọltok, 10 ear ba, jejjab maroñ etal. Jejjab maroñ deḷọñ ānen Kenan. Jejjab maroñ. Kōnke jāiōñ ṇe ri lukkuun baj ikkillep, lukkuun kajoor, raar itok lukkuun mejān ṃōrō. Ak ruo, Joshua kab Keleb. Tok ba ñan armej ro. Joñan aerro lukkuun ekkōḷọk kōn jerbal in an Anij im kwaḷọk, roñjake naan ko an kar ḷōṃaro 10 kōrā ejjab maroñ, Baibōḷ ej kwaḷọk bwe raar kekōt nuknuk ko aerro. Raar lukkuun kekōt nuknuk ko aerro im ba, jemaroñ deḷọñe. Ñe Anij ear ba jikin, jemaroñ deḷọñe. Amen. Jemaroñ ke? Eo ñan kōnnaan kōn ṃoktata kar ri jilōk, ri jerbal, ri jipañ, jerbal. Ḷōṃaro jekeke laḷ. Ak raar jeḷā wōn Anij ṃoktata. Ṃokta bwe ren tok ñan jolōñ, kwōj aikuj bwe kwōn jeḷā ṃoktata jerbal ilo jolōñ. Behind the scene, jej kijoñ kōjerbal naan eo kajin pālle. Ṃokta jerbal itulik, jeḷā ettā, jeḷā kilen ḷoor, jeḷā kilen roñjake, epen jet iien. Ak bwe kwōn maroñ pād iuṃwin, kwōj aikuj bwe kwōn pād ijin lik. Kwōj ba kar mour eo an Joshua. Ekar etetal ippān Moses 40 iiō. Ejjañin wōr juon iien ilo naan kein enaaj ba ñan Moses, Moses, ñe Anij ear kāālōt eok bwe kwōn leader, imaroñ bar leader. Ñe Anij ear lelōñḷọk eok, imaroñ bar lelōñḷọk eok. Moses, en ña wōt bar kwe. Ejjañin wōr juon iien. Ak ekar jeḷā ke, Joshua ilo mour eo an, ekar jeḷā ke epojak bwe en lead. Ak etke ear jab lead, ekar kōttar wōt iien eo an. Ejiṃwe ke? Ekar kōttar wōt iien eo an. Ekar jab kajju wōnṃaanḷọk, Joshua ear jab make apply bwe en lead. Ekar jab kanne application eo ba Moses eo, kwō lale ij qualify ke. Ear jab. Ak ear pād wōt ijo jikin, kōṃṃan eo jerbal eo an. Im mejrak eo jerbal eo an. Kōṃṃan bwe jerbal eo an Moses ren lukkuun eṃṃan aer etal. Ekwe iuṃwin 40 iiō in an bar jerbal ippān Moses. Ke Anij ear bōk Moses, Anij ear kōnono ñan e. Ilo eoon eo, kōjro ri meḷeḷe, kōj jen kōttar arro riiti. Ejjeḷọk juon enaaj itok bwe en ḷe iṃaaṃ. Ejjeḷọk juon enaaj itok bwe en jutak iṃaaṃ. Ejjeḷọk juon enaaj itok bwe en kọkkure eok. Unin ej kōnono through Joshua. Jet iien ke ro kijoñ jar im kajjitōk, Irooj, ewi ainikieṃ, ewi ankilaṃ, kwōmaroñ ke kwaḷọk ñan ña kiiō, kiiō. Etto jook eṃ an Joshua kar roñ. Etke? Kōnke ekar pād wōt ilo laajrak eo an. Ekwe ej jab tok ñan ña in katakin eok im ba kwōn pād wōt jān, kwōn pād ie. Ña ij ettā wōt. Men eo ña ij kajjioñ ba ke ba, kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ ṃokta kōn behind the scene ṃokta. Ālikin behind the scene, kōjro jeḷā ia eo Joshua ej jutak ie rainin. Āinwōt juon ri etal. Ekar jab pidodo. Ak ear kate. Kōjro maroñ leḷọk ñan bok in Exodus 24 jebta. Exodus 24 jebta. Exodus 24 im 13. Kōjro lale jerbal ṇe an kar Joshua. Ḷoor Moses ilo iaḷ ko an. Jeḷā kōttāik e. Jab complain, jab kōpeḷḷọk juon naan, kwaḷọk juon naan. Jab kōpeḷḷọk lọñiin im kwaḷọk naan in complain. Ak ekar tok bwe en jeḷā roñjake im jeḷā kōttāik e. Exodus 24:13. Kōjro maroñ ke riiti ippān doon 13 ṇe. Ilo juon wōt iien eṃṃan. Im Moses ear jutak im Joshua. Im Joshua an ri jipañ. Im Moses ear wanlōñḷọk ioon toḷ in Anij. Ioon toḷ in. Naan ṇe, ilo 13 ṇe. Ilo main point ṇe ej ba, im Moses ear jutak. Im. Kwōn ba etan, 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 im. Im Joshua. Baibōḷ ej kwaḷọk ke Moses ear jutak, Joshua ekar bar jutak ippān Moses. Ekar bar jutak, kwōj jab lo an naan kaṇe ba, im ekar kūr ñan Joshua bwe en jutak. Ak ilo iien eo tōre eo Moses ej jutak, Joshua ebar ṃōkaj im jutak. Jet iien kōjro jab kōṇaan jutak. Eḷak jutak kōtōl eṇ arro kōjro lale koṃ jutak ṃokta. Kwōn lale ṃokta, lale, lale, lale ṃokta. Kwōn lale reverend raṇe kwōn jutak ṃokta. Koṃ eṃōj kiiō kōjeañ pastor. Baj example eo in. Kwōn jeḷā bwe ñe ej jutak leader eo aṃ, koṃ ṃōkaj im jutak. Kwōn ñan kōnono kōn behind the scene. Ṃokta jān aṃ itok bwe kwōn juon ri tōl, kwōj aikuj jeḷā ṃoktata. Kwōj aikuj rūkaḷoor ṃoktata. Jisōs ear ba ñan rūkaḷoor ro, koṃ ban leader eḷaññe koṃ jaje kaḷoor. Aolep iien ej kōnono naan in. Kwōn peran, kwōn kate eok, kwōn kate eok ñan Anij otemjej ilo jerbal in otemjej. Rūkaḷoor raṇ raar lo men in kabwilōñlōñ ko raar kōṃṃani. Ak kwōḷak kar jutak ṇo, kōto, wōt mijeljel, jourur. Rej ba Jisōs ej kōkkiiḷọk ñan wa in. Kwōn wāween in kọriji. Eḷak ta eo in kabwilōñlōñ, rej kọriji im ba Jisōs, kwōj kikia, jenañin mejoj jidik. Ālikin an kauwe ṇo ilo kakaduiki im kōṃṃan bwe en lōb, ekar jutak im ba ñan er, Ijo toon ami pen awiia? Ewi toon ami jab tōmak? Ewi tōmak eo koṃij lo? Iar kajutakḷọk tiṃoṇ. Kadiwōjtok Lazarus iuṃwin emān raan in an mej. Baibōḷ ej ba, ewabanbon. Ak emaroñ. Ekwe ta in ej kōjerbale, ej kōjerbale, ej kōjerbale kōn tōmak. Kiiō ālikin an Joshua lukkuun eñtaan im pād ilo eñtaan ko otemjej, koṃ āinwōt juon ri jerbal me aolep iien ejjab bwe an kiki. Kōnke rekar jilkinḷọk naan, Moses ej aikuj eok. Ak ilo jilkinḷọk, Moses ear kūrtok e im leḷọk kapit. Im ke ej leḷọk im ekar juon ri tōl, Baibōḷ ej kwaḷọk ke ekar tōl armej in Israel ilo ri bar Jordan. Kwōlo ta eo ekabwilōñlōñ? Bwe ilo likauḷ ri bar Jordan, aolep raar lōḷñọñ. Ḷōṃaro raar kotak kabwilōñ eo, bujen eo, raar jutak kake, raar wūdiddid otem jutak kōjparok eo bujen eo. Joshua ear kalimjek er, jen wōt. Ejja āinwōt kar lọmọọr eo ekilmur ke Moses ear kōjepel dān ko. Ejja bar āinwōt in. Ak kiiō rej itok bwe ren pere. Ta eo eṃool ke? Etke ear alikkar Moses? Ak kwōj ṃool Joshua ke? Joshua kiiō. Relōñḷọk. Ekwe ilo naan in ke rej kwaḷọk kake. Ebar wōr men in kabwilōñlōñ jān e. Through kapit in me Anij ear leḷọk ñan e. Ejjab armej, ak Anij. Kiiō itok bar round in Jeriko. Raar itok round in Jeriko. Round in Jeriko jiljilimjuon alen. Ālikin aer round in jiljilimjuon alen, Baibōḷ ej ba, raar bar kōjām trumpet eo. Eḷap bwebwenato in Jeriko, ej baj katak kake, ke oror eo ear jab rup ñan lọwa, ekar ruptok ñan nabōj. Kōnke ñe ekar rup ñan lọwa, baj alikkar bwe raar lukkuun no wall eo erup ñan lọwa. Ak Baibōḷ ej, ak bwebwenato kein rej kwaḷọk ke wall eo ekar ruptok ñan nabōj. Anij eban kōṃṃan ruo. Ta in ña ij kajjioñ ba, ke ñe eṃōj an Anij lewōj bok kwōn tōl, eban kōṃṃan ruo. Ak enaaj waḷọk etan. Jet iien ṃokta jān aṃ bōk kwōn tōl ri tōl, kwōj aikuj bōk kwōn jeḷā kōttāik eok. Kwōj jab aikuj bōk kwōn Joshua ṃoktata. Kwōj aikuj bōk kwōn ri tōl ṃokta. Ālikin aṃ ri tōl im Anij ej jeḷā, ālikin an etal ebūruōṃ. Kwōmaroñ jerbal in kiiō. Ña ij kwaḷọk āinwōt juon bar ṃōttan rūkaki. Ij jab kwaḷọk āinwōt juon ro me reutiej. Ij jab kwaḷọk āinwōt juon ro me relukkuun mālōtlōt me raar bōk kōn jibboñ in Baibōḷ. Iar jab. Kōn kijenmej, kate ko aō, imaroñ bar ṃōttan ilo ālikin rainin. Im ij ba ñan, ña ij jab eṃṃanḷọk, ak ña ij ba ikōṇaan kwaḷọk main point eo, bwe kōjro en kalimjek ṃoktata ilik. Kōjro en jerbal ṃokta behind the scene. Jerbal ṃokta itulikin rūkaki ro, ālikin juon iien juon raan, enaaj alikkar iien eo kwōj wanlōñtak. Bwe ke elōñ ren itok bwe ren kajjioñ bwe ren wanlōñḷọk im bōk jerbal ko aolep. Ña ij jab ba bwe ña in point finger wōn im wōn. Ak ña ij ba, ṃokta jān an wanlōñḷọk, kwōj aikuj bōk kuṇaō, wanlaḷḷọk ñan juon laḷ. Amen ke Baibōḷ ej ba? Kwōkōṇaan ke bok in ṃaantata, kwōj aikuj etal ñan liktata. Kwōkōṇaan bok in utiej, kwōj aikuj bōk kuṇaō ettā. Jet iien ke, ak ro ej itok ñan line, kōṃṃane line ṇe arro, ro jab kōṇaan pād liktata. Kōnke ñe kōjro pād liktata im tok ñan juon me jikin im bōk ṃōñā, emaat rice, emaat bao. Jaḷọk wōt bōlen kwōmaroñ tōpare. Rikaki, ña ij jab kōṇaan, ikōṇaan ṃaantata. Ijeṇ me ennọ. Ṃokta jān an ennọ kijoñ, etal ñan juon me ejabwe ṃokta. Bwe en maroñ bwe ilju. Meḷeḷein, kwōj aikuj bok kuṇaō ettā. Bok in utiej. Amen? Ij ba amen. O, ij ba, ña ij lukkuun illu ippa ñe ij waḷọk naan kein ak ña ij kwaḷọk naan kein kōnke reṃool. Kilen lead, ña ij jab ba bar juon alen, ña ij jab itok in katakin eok, ak ña ij kakeememej eok. Kōnke kōjro aolep im jeḷā. Enaaj men in bōd ñe ij ba kwōjaje. Ak ij ba ñe eṃōj an Anij kāālōt eok ñan ijeṇe, kwōjeḷā kōn laajrak in jerbal eo an. Kwōj jerbal ṃoktata itulik im Anij enaaj leṃaanḷọk eok. Ñe kwōnaaj jeḷā ettā, Anij enaaj lelōñḷọk eok. Kwōnaaj jeḷā pād liktata, Anij ej ba, ej kwe nōṃba juon ilo ṃaan line in. O, eḷap men in kabūroṃōj eo, eḷaññe kwōj itok bwe kwōn skip bwe kwōn wanlōñḷọk, Baibōḷ ej ba, ro raar itok ṃokta, ren oktak āliktata. Kōn aṃ okkotak. Ro raar itok ālik, renaaj oktak im rej leader ñan kwe. Kōnke kwaar kijenmej. O, ilo aō kōnnaan ettā ñan kwe. Ij ba jerbal eo, eo ej aikuj kwaḷọk. Amen. Kwōmaroñ ke jipañ eō? Amen. Ke rej aikuj kwaḷọk ṃool. Ñe eṃōj an ro kwaḷọk ṃool, Baibōḷ ej ba, ṃool eo enaaj kaanemkwōj. Kwō make iaam kar eṃ. Kōnke iaam kwaḷọk ṃool. Even ke, kwōn kar jeḷā ia eo ña ij pād. Kwōn kar pād ilo juj ko aō. Kwōn kar maroñ ke ba, ebwe bōḷot in juj ko aō. Ebwe aō bōḷot wōt kaki. Meḷeḷein bwe ijeḷā joñan bar metak ṇe aṃ, ij bar pād ie. Ñe bōḷot juj kaṇ aṃ, bar juj ko aō. Kōjro jiṃor. Ñe kwōmenokalu im eḷap bōd ḷōṃa, bar ña, ij bar ḷap bōd ḷōṃa. Meḷeḷein bwe ejjab ña enjeḷ, bar ña armej. Ñe kwōj ba kwōj metak im ijaje metak ṇe aṃ, kwōn kar bar pād ijeṇ ña ij pād ie. Rikaki, kwōn kar tok ñan ijeṇ, o, kwōn kar tok ñan ijeṇ. Kwōj men bwe kōjro en juab ṃokta. Kwōj itok bwe ña ij bwe kwōn jeḷā. Etto joñan ḷọk, ña ij bar rọọl. Kwōjeḷā kilen lead. Leader eo aṃ ej ñan Anij im kaiboojoj Anij wōt tōre. Amen. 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 Rikaki in jemed, aolep iien kijoñ ba, koṃwin jab tok bwe koṃwin ba, Reverend eo ṇe, pastor eo ṇe, ña ij itōn lukkuun buñ bar, no, aolep iien kijoñ ba, kwōn kabuñ ñan Anij wōt tōre. Through kapit in an, kabuñ ñan Anij wōt tōre. Lewōj jerbal kein, through kapit in an, jekdọọn kabuñ wōt ñan Anij wōt tōre. Amen. Juon wōt armej kwōn buñ bar edik iṃaan mejān, ej Anij. Itok im kautiej erro ilo kapit in aerro. Bwe kōnke ñe en kar jab kapit in im bukwelōlō ko aerro, im jitḷọk im jar ko aerro, kōjro ej kanne bar kaṇe ijekaṇe. Wa ippo eo ṇe ej jab peppeptok jān bar ṇe. Ej ba enaaj, ij ba kwōḷak ñe en kar kain in, en kar lukkuun jook. En kar lukkuun ōñḷọk. En kar bōlen oktak kile jān white. Ijaje en kar bōlen red, kōḷar kaṇe jet. Kōnke en kar lukkuun āliklik kake eō. Ewōr juon ri-kwaḷọk aolep iien ej ba, ñan kwōn ejjeḷọk mour eo aō ṃokta. Ij jab bar kōṇaan rọọl ñan mour eo aō ṃokta. Ej ba, kōjro jab bar kōṇaan rọọl. Amen. Kwōkōṇaan ke bar rọọl? No. Ak ta ṇe kwōj kate eok kake? Kōnke ewōr jeṃḷọkin eñtaan ippān Anij. Ekwe ṃokta bwe kwōn āinwōt Joshua, kwōj aikuj āinwōt kwe. Ṃokta. Ri-jilōk. Ri-jerbal iuṃwin juon kapit. Kwōḷak kwōj itok bwe kwōn skip step, kwōn iwōtlọk. Kwōn iwōtlọk kake. Ṃokta jān aō kōjeṃḷọk naan kein aō, ikōṇaan bwebwenato juon ṃōṃro kōmro ar ṃool ñan e, Ejjab juon eṃ kāāl, eṃ jibaba ṇe, eṃ ṃōṇe, ebwe. Raṃoṃ ṇe, ṃweo ke juon basement, kwōn kile basement eṇ an. Jikin uwe eṇ an ke. Ejjeḷọk baj realtor eṇ an jikin an wanlaḷọk ie. Juon iien, ij itok in wanlaḷọk ilo basement eo. Iḷak kōpeḷḷọk kōjām eo ke ebōl tōma eo. Men ṇa eṇ ṇa leḷọk kalimjek juj an tōma eo im kune. Imaroñ wanlaḷọk ilo jikin uwe, kōnke ṃō imminene kake, ijeḷā jete step. Kune tōma eo. Ij kab juon ruo pirruk. Ikajoon jilu step leḷọk. Weḷọk ij jok ḷọk. Ṃōn bwe ij jab baj okjak im baj pād kōn mejaṃ ijekein. Ak ibar leṃaanḷọk ṇe juon im aṃ joorḷọk. Jilu step ṃaanḷọk. Ak kwōjeḷā jilu step, elukkuun in kōmmetak. Elukkuun kōmmetak. Kōnke iḷak jok elukkuun kōmmetak. Ak kwōj ñe in kar kajoon ralitōk step leḷọk ñan joorḷọk. Wōkkilōk. Ebōḷeḷe. Ta eo ña kajjioñ ba, eṃōj aer likūt light eo bwe kwōn kōjerbale, ekwe imaroñ e. Meḷeḷein, ñe eṃōj an Anij ba kwōn kōṃṃane men ṇe, ilo kōjerbale kōn kapit ṇe aṃ, kwōj kōjerbale. Anij, ña experience, imaroñ e. Iar kōṃṃani, imaroñ e. Lale kwaar metak. Kōnke kwōn jab pokake. Kwōn ba pokake. No, kwōn piba. Ejjab pokake. Iba ejjab pok, kwōn ba pokake. O, ep. No, iba ijeḷā kain Ṃajeḷ. No, unin bōd bwe no ikid ba, kwōn ba kain Ṃajeḷ. Amen. Eo, jeḷā leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ṃokta jān aō kar pād ije āinwōt juon rūkaki, iar bar kōnono kōn, jab bar kōṇaan rọọl ñan mour eo. Ij aikuj ba ñan āinwōt Joshua ilo behind the scene. Ejjab ije iṃaan, ejjab āinwōt juon leader. Ikōṇaan ṃoktata jino jān behind the scene. Bwe ñe Anij enaaj lo ke eṃṃan, emaroñ make lelōñḷọk eok, emaroñ make lelōñḷọk eok. Without armej, ijjab kōṇaan kōjerbal ñan ṃaan mejān armej. Kōnke ñe ij jerbal ñan ṃaan mejān armej, Baibōḷ ej ba, eṃōj aō bōk jinō eo aō kar ejjeḷọk ilañ. Amen? Kate eok, kate eok ñan jeṃḷọkin. Jerbal āinwōt juon rijjilōk. Ālikin aṃ āinwōt juon rijjilōk, ña ij promise eok, Anij enaaj bar lelōñḷọk kwe. Eban likūt bwe kwōn rijjilōk wōt. Juon iien juon raan kwōj aikuj itok bwe kwōn wanlōñtak im āinwōt juon leader. Ejjab plan an Anij in bwe kwōn rijjilōk wōt. Plan an Anij in bwe kwōn aolep, aolep, aolep ri-Ṃajeḷ ren leader. Kōjerbal iọkwe in im leader kōn iọkwe in. Hallelujah. Jemaroñ ke leḷọk bar juon bwijin kabbokbok, eṃōj aō kwaḷọk. Kaṃṃoolol Anij kōn aer kar kōtḷọk eō bwe ña in maroñ bōk jikier. Baba, koṃṃool. Bar eto ñan Reverend e, aō brother men ear ba ña ij rajejori. Jet iien ekijoñ bar rajejori. Ekijoñ bar, ear bar rajejori ñan Ṃajeḷ juon iien. Im ejeḷā, enana rajejori. Amen. Ri-pālle eo jeḷā kain Ṃajeḷ. Eo jeḷā kwaḷọk. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Ri-pālle eo kōmāān ri-Ṃajeḷ. Amen. Hallelujah. Eṃṃan kweilọk in. Eṃṃan, eṃṃan kweilọk in. Anij ej booj kōj. Ij roñjake kōn juon unin kōnono kōn kab an Anij kalōk kōj ilowaan. Ke epepen in ke, epepen eo emaat an rein maroñ kajjioñ kiji eo emaroñ kiji. Kekake eo emaroñ kekake. Eḷak bwe itok im kūrtok kōj ilo kweilọk in. Wow. Elukkuun ṃōṃan. Ikōṇaan iuṃwin kwaḷọk in ilo naan in an rūkaki, ikōṇaan kōnono kōj ñan kōj ilo 1, 3 Hibru. kab 7 ej ba, koṃwin keememej ro raar ami ri pāl. Ro im raar ba ñan koṃ naan eo Anij. Im koṃwin kajjioñ er aer tōmak ke koṃij kōḷmānḷọkjeṇ kōn tokjān aer pād im kōṃṃan. Amen. Hibru ej ba, keememej ro raar ami ri pāl. Ejjab ba meḷọkḷọk er. Ejjab ba etal jān er. Make ḷọk iaam kōn er, ba keememej er. Im raar ba ñan koṃ naan in Anij. Kwōḷak itok ñan jerbal in zero. Ejjeḷọk men jeḷā. Ij bōtab barāinwōt bwe. Amen. Kōj wōj. Ke kōj wōj jaar itok jān turin bar kaṇ. Iturin ijekaṇ me kwō jab roñjake naan in Anij ie. Ak kwōḷak itok im pād iuṃwin juon tōl, etōl kōj ilo naan in Anij. Ñan katakin kōj im tōl kōj bwe jen maroñ in jeḷā ia eo jej itok jāne, etke jej pād ijin, jej etal ñan ia, ewōr ewi, jej meḷeḷe rainin. Ñe ña ij meḷeḷe ia eo iar bwe. Kadkadin in background mour eo aō. Ilo jino kōn jerbal ko me. Relukkuun, kwō ba, kwō ba ejjeḷọk tok ie, relukkuun kabuñ. Io, ṃōṇōṇō ro iaan rikaki ba, kwe ruṃruṃ, emaroñ ruṃruṃ, ae kabuñ. Lukkuun kabuñ ippān Anij. Juon eṃṃaan ear ba ñan eō ke iar jerbal, kwōḷak ke iar jerbal ijin, iar jino jān ṃaṃ. Iar bọọj, kōrā bọọj. Iar ṃaṃ ṃaṃ rainin ña ij menija. Ebajjeet, ear tiljek jān men eo edik. Im ear jab ṃaanḷọk ta ko ear kōṃṃane. Amen. Im ṃōṇōṇō ro iaan eo, koṃwin keememej ro raar tōl koṃ. Naan in oktak. Ewōr juon kōḷmānḷọkjeṇ, ilo kōḷmānḷọkjeṇ arro. Ewōr juon ḷōmṇak. Ej naan in koṃwin keememej ro raar. Ebajjeet ke keememej, kōn ñe ej ri tōl eo aō, iban kar pād ije. Iban kar jeḷā ta eṃṃan im nana. Bōlen ijako rainin. Amen. Men kein ke rej jab, ña ij ba, men kein ke rej jab itok ilo karōk in pepe an armej. Anij ear plan e, bōktok juon ad ri tōl, juon ad tōl kōj. Ettōr ṃaanḷọk kake team in an Joshua. Ṃae iien rej tōpar āinwōt kien, ak āinwōt kalliṃur. Jej kōnono kōn Joshua, ear juon ri tōl. Amen. Ear juon eṃṃaan in tōl juon jarlepju an ri Israel. Eo ear kadeḷọñ er ilo ānen kalliṃur. Baj pijaikḷọk men in im ḷōmṇak kake men in tōl. An Anij bōktok juon ri tōl bwe en tōl kōj ilo iaḷ in. Jeḷak bar leḷọk, jeḷak, ej ba, o, imaroñ bar tōl. Ak Joshua ear jab wanlōñḷọk im tōl ṃae iien Moses ear jako. Amen. Ear pād ippān Moses, jutak ippān Moses. Jaar roñjake, ej jutak Moses, Joshua eṃōkaj in jutak. Ear jeḷā position eo an. Ear jab ṃōkaj. Moses ear ba, Joshua, kōttar iien, ij wanlōñḷọk ñan lemnem. Joshua ear kijenmej im kōttar. Ear jab ba, emaroñ bar wanlōñ wōj ippān Moses. Ke ej jab wōj Moses ke kōttar ñan ijin, ña imaroñ bar wōj ippān Moses. Ak ear pād wōt ijo Moses ear ba ippa. Anij ear lale Joshua ba, kwōpojak. Kwōpojak bwe kwōn kadeḷọñ ro nejin Israel ilo ānen kalliṃur. Amen. Bwijin Joshua. Ña lale, ear jab jilu Joshua, eñin Joshua, eñin Joshua, ilo tōre an Joshua. Ear juon eo. Kōj wōj kalliṃur juon Joshua, ḷọk tōl kōj wōj. Amen. Ewōr juon aō tōl. Im iban tōl eḷḷāḷọk ñan e. Ej Joshua ñan ña. Amen. Amen. Im tọọrḷọk an pād im tōl e, ettoon aō pād im ḷoore. Kōnke ej Joshua ñan ña. Kōjro jañin Joshua. Kōjro ri-Israel. Kōjro jab pād iuṃwin tōl an bar juon armej. Kōjro pād iuṃwin tōl an Joshua eo rainin ej tōl kōj wōj. Kain in wōn, kain in Anij. Jemaroñ ba kōjeañ Joshua aolep, ejjab, juon wōt Joshua. Amen. Jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewōr. Ke ej ba keememej, jab maroñ. Ak ke ej pād ie, jān naan in katak ko an. Jān naan in jiroñ ko an. Kajjitōk kōj wōj bwe ren wanlōñtak rainin, ḷōmṇak bwe ren maroñ bar āinwōt e. Ta. Ekōjkan jilu rej waḷọk mejān eṇ, American ta, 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 ta. Elukkuun bōd. American ke ta. Ñe ebōd elukkuun jilu aṃ ekōj, rej ba, to iien jeṇe. Amen. Eo, jemaroñ bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Tōrwa, tōrwa, tōrwa. Ak Jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Im bar tōrwa. Tōrwa. Ileddik nōṃba. Im Ilo jeḷā kajjien, ilo an ṃwiin. Ij ba, kwe ij ba ke elukkuun juon wōt baaṃle. Eto aō ba ilo eoon. Jeḷā kajjien ṃae kiiō, elukkuun jeḷā eoon. Baaṃle kaṇe an, arro elukkuun jeḷā lale. Ba kaṃṃoolol bwe ejeraaṃṃan kōn ro. Eh? Ar ej jodi tok ijeṇe. Ejjeḷọk, ejako jodi eo ro jiṃor rej jodi. O, ebar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jete eṃṃan ṇe? Kwōj ba, ña Joshua. Amen. Ṃokta kaṃṃoolol Anij kōn mour eo ej letok ñan kōj iien in. Ilo ad pād iuṃwin tōl im kōjparok eo an. Kaṃṃoolol Mama im Baba kōn ijin jikier ro bwe ren maroñ in kōtḷọk bwe imaroñ in itok iṃaan bukwi. Koba uncle raṇe, ri-pāleen raṇe, uncle, auntie. Im ḷọk brother raṇe, ri-eo raṇe, pastor raṇe, aolep brother. Amen. Amen. Hallelujah. Jemaroñ ke jutak ippān. Āinwōt eṃṃan ke ij kōṃṃan bejjek pressure ṃokta jān an itok ñan naan eo an. Hallelujah. Kajjitōk music bwe en juon melody eo an. Wōnṃaanḷọk wōt. Kōṃṃan bejjek pressure. Hallelujah. Ejjeḷọk kajoor in maroñ ilo. Ejjab jeḷāḷọkjeṇ. Kōpeḷḷọk lọjilñin ñan aṃ roñjake naan in. Ij ba lukkuun. Kōpeḷḷọk mejaṃ. Naan in jerbal kein. Jab lo ñan aō kōnono naan kein. Ij jab kōnono kōn jeḷāḷọkjeṇ ilo aō ejjab. Ak ij kōnono ilo Jetōb Kwōjarjar eo aō. Emān Jisōs. Ej kab juon katten in aō itok jutak ijin iṃaan. Ejjab kōn ña make, ejjab kōn rikaki rein jinō im jeṃa, ak jān karōk im pepe eo an Anij bwe in maroñ in jutak ijin. Ṃokta jān aō kwaḷọk kwōkōṇaan ilo iien in, āinwōt ke letok ñan er bwe ren maroñ in wōnṃaanḷọk. Bar kaṃṃoolol Anij ro jebta juon. Elukkuun kālōñ ña bwe in itok jutak ijin iṃaan. Elōñ ro rej jaje kajjioñ. Im ña ij kwaḷọk eta in tōre eo ear ḷañ ilo. Ewōr jilu eta. Juon ña ij kōjerbale ilo Ṃajeḷ, ilo Mājro. Im ruo ña ij kōjerbale ilo aelōñ in Kilbōt kaṇ. Im jilu ña ij kōjerbale ijin. Im āt eo ña ij kōjerbale ilo Ṃajeḷ ej Tōroa. Ak āt eo iḷak kōjerbale ilo Kilbōt, Tokomein Tōroa. Im iḷak itok ñan Amerika in, ij kōjerbal naan in, iḷak ej Tokomein Tōroa. Im āt eo ij kōjerbale ekkā kijoñ kōjerbale ilo jikin jerbal ḷeeṇ. Im eḷap aō jeraaṃṃan bwe ij pād ilo juon, im juon ej pād ilo bar jilu. Amen. Hallelujah. Juon kōn jilu, im jilu kōn juon. Ijoke Jetōb Kwōjarjar ej itok. Ilukkuun jeraaṃṃan bwe ña ij bōk aolepen minit eo an Rājeḷā. Aō aolepen minit kein. Okay? Bōk aolepen minit ko. Tarrin ruo armej. Kōjeañ kōnono ilo bok in Duteronomi 31, 1 laḷḷọk. Im ḷōmṇak tōtōr lōñtak ñan bok in Joshua. Jej pād ilo men in tōtōr. Duteronomi, innām ḷōmṇak tōtōr lōñtak ñan bok in Joshua. Ilo ad tōtōr im jerbale, kōṃṃane jerbale. Amen? Tōtōr, jab bōjrak, bwe iien ejjab kōttar. Eñṇe ej ba, jenaaj pād ilo Duteronomi, im tōtōr lōñwōj ñan bok in Joshua. Ilo ad tōtōr im kōṃṃane jerbale. Ṃoktata ij testimony kōn mour eo aō. Baaṃle eo aō, jiṃṃaō, jiṃṃaō, im jiṃṃaō ro aō ṃokta, me ilo bwijin an, me bwijin ri-Ṃōjirabo, armej rein ke ej armej in Anij. Im reḷak roñ ke ña ij pād ilo jerbal in, āinwōt juon ri-aō, erro ej lukkuun ṃōṇōṇō. Jiṃṃaō tikōn, jemān tikōn, ak rainin ña ij juon eo ij jerbal āinwōt Joshua. Remootḷọk im ña in rainin. Amen. Jej ettōr wōt kōnke jej bōk jān Duteronomi im lale eo jibwe. Ilo Duteronomi 31, 1 eoon ḷọk ñan 7. Bar lukkuun bōk juon iien āinwōt. Ak inaaj kakinono ilo minit kaṇ kein koortok jān. Āinwōt ke, āinwōt juon ṃōñā kwōj bōktok, juon ej ṃōñā ilo ḷọk eo, kwōj jab aikuj kake, kwōj ṃōñā aolepen. Amen. 1 eoon ḷọk. Iuṃwin wōt etaṃ an Joshua pinej jenkwan Moses. Ak aō pinej jenkwan ro jiṃṃaō im jiṃṃaō me raar kab jurake jerbal in. Im raar jino jerbal in ñan baaṃle. Amen. Moses ear wanlōñḷọk, wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ñan ri Israel ro im ba, kiiō ña ij 120 aō iiō. Im ij jab maroñ wōnṃaanḷọk wōt im tōl koṃ. Ijellọkin men in Irooj ear jiroñ eō bwe ijāmin kijoone rej ba Jordan. 3. Bwe lukkuun men eo kwōj kōnono kake ilo eoon 3. Irooj ami Anij enaaj etan iṃaami im kọkkure ri-aelōñ ko rej jokwe ijo. Kōnke koṃwin maroñ amṇak āne eo, āne er. Im Joshua enaaj tōl koṃ āinwōt an Irooj kar ba. Moses ear kūr Joshua bwe en wōnṃaanḷọk im tōl armej rein. Āinwōt an Anij enaaj pād ippān. Ej kōnono kōn men in, kwōn peran ak jab mijak. Ñan kōj ro me jej jurake jerbal in. Āinwōt jet iien jej etal im āinwōt jenaaj Bwe kūr eo an Anij ñan e ejjeḷọk oktak jān kūr eo an Moses ñan Joshua bwe en wōnṃaanḷọk im tōl armej ro. Jutak wōt ippān ilo jerbal in. Kwōn jab jutak āinwōt pinana kaṇ eḷak itok kōto im bur epād. Kwōn jutak im pen āinwōt juon jirolim ioon bar, ioon baal. Jekdọọn ḷañ ko reḷap, jekdọọn ñōl eo eḷap tata, enaaj itok buñūti ak eban. Amen. Ekwe āindein jerbal ej katimej. Katimej ilo ad jerbal. Koṃwin peran im lale. Koṃwin jab lōñlōñ kake er, Irooj ami Anij enaaj pād ippemi. Amen. Kwōjeḷā ke ej itok kōn jibwin in ilo kweilọk in. Ej kab juon eo kōttar tūraip itok jān. Jān tikwin tok ñan ji. First time in my life. Eh? Ak keememej bwe ñe kwōnaaj align eok ippān Anij im ettōr ilo jerbal in, āinwōt ad kōnono jān kōttar eo in 31, laḷ, eṃōj, eñṇe. Align eok ippān Anij, kwōnaaj tōpar ilo. Ḷōmṇak bwe kōn wa eo aṃ. Juon wa eo ej aorōk. Ñe kwō tōr kake im ḷak joḷọk jebwe, eḷe, etto ṇe rej. Ijeḷā ke kwōj kajiṃwe. Amen. Itok. Ilọk ñan ijoko jabdewōt im kwaḷọk kōn eta. Bōktok armej ro ejjeḷọk an lọmọọr im tok. Align er. Alignment eo. Ewi alignment eo? Naan ko an Anij. Kwōj kiki. Hallelujah. Ejjeḷọk ej bar bōk kōj juon iien. Emaroñ jab ṇa minit ṇa, emaroñ jab ṇa TV ṇa. Enaaj joḷọk. Ak kwōjeḷā ke Irooj ej tōl, Jetōb Kwōjarjar ej tōl. Ejjab limit. Emaroñ ej zero zero men eṇ, ak kwōjeḷā ke ej itok Jetōb Kwōjarjar im tōl eok. Kwōmaroñ ke zero men eṇ. Ejjeḷọk zero jān Anij. Kajju. Ejjeḷọk ba zero bōjrak. Amen. Hallelujah. Ālikin jeraaṃṃan, kwōjeḷā. Ña ij, unin bwe ña ij Joshua rainin, kōnke Moses eṃōj an mootḷọk. Im ijeḷā ke ta eo ej kōnono kake, rej lo ijin. Im ña ij Joshua rainin. A Joshua, Moses ej maroñ in tōl eok. Eo elukkuun mootḷọk. Ak ṃokta jān an letok naan in. Kautiej. Koṃwin kautiej. Jab meḷeḷe ke ej aṃ kar kwaḷọk naan in kōm. Bwe koṃwin peran im jerbal im wōnṃaanḷọk. Kautiej doon. Jab lukkuun doon. Jab jipen doon. Koṃwin peran ilo ami jerbal im kautiej doon. Eḷaptata kautiej kōrā. Amen, ṃōṃaan? Amen. Ke iar pād ilo tikwi, iar move jān tikwi. Im etal ñan base field. Im kwōjeḷā ke etal ñan base field, iar etal meja. Im iar jab maroñ in loḷọk. Joñan raar kabwijer kake. Ear ba, ñe kwe ḷe jān meja, ekwe bōjrak jān aṃ tōtō. Kōnke elukkuun nana meja. Eṃōj, kōmro ri pād in, rikaki Elias, kōmro etal, an Anij eṃṃan. Iar likūt wōt ilo jar. Kōmro etal ñan ṃōn kōm ṃōn meja. Im raar kōrọọl kōmro bwe ejjeḷọk in juon. 3,000 jiṃa, both side, eḷmān mejān. Irooj, ba kaḷe inaaj bōk ia 3,000 jiṃa. Jar wōt. Joñan, iar wiaik system eo, aolepen system in kōjeañ. Ak ña ikōn bar jeḷā bar ta, ikōn ḷap aō kaṃṃoolol Anij bwe kar ṃokta juon aō ministry. Ewi, nōbar. Im rainin ruo aō ministry, ta, eran naan eo an Anij. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij. Im kwōjeḷā ke, eṃōj aō wiaik men ko system eo, rekọọltok, rej ba lale social worker ṇe aṃ ṃōttan jerbal eo. Im iar wōnṃaanḷọk wōt, continue, taktō in mej eo. Im iar kōṃṃane aolepen meja, zero. Jemaroñ ke leḷọk juon kabbokbok ñan Anij. Im enaaj ṃōjin aō kōṃṃane meja, iar deḷọñtok hospital. Mej iuṃwin 5 raan. Ij jab jeḷā ta. Jādede, Jabōt, Ṃande, Juje, Wōnje, Taije. Men eo ruo naan iar kōnono. Ña leddik eo nejū, eṃōj aō kōnono, ij blackout. Āinwōt TV ro rej power off im kajjioñ kilipe. Bwe iar jeḷā āinwōt aō power off TV ro. Im eḷap ij rebōḷọk ioon hospital. Juon wōt men eo ej ba, God is good. Im juon armej ear, juon taktō ear tok ñan ippa. Im ña ij jilkinḷọk. Ña ij jab loe, ak ña ij kōnono. Ij ba ñan e ba, God is good. Im ej ba, all the time. Ak raar lukkuun karijeḷọk aolep kain, ejjeḷọk oktak jān kar rej ilo jeṇ. Ak kōrā eo, leddik eo nejū raar pād wōt tok. Kein an ro. Im ke ij lo armej in, kwōdeak im uwan bōran, bar kwōdeak waan, ej nuknukun taktō. Ejjeḷọk kōpeḷ ippān aolep kain. Im kwōjeḷā ke ij mour, im rej itok, ej itok kōrā eo an rehab eo, kōtetal eo. Eṃōj aer bar kōrọọl eō, ak ña ij bar diwōj ioon room eo, make eo, kōn kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar. Bwe in maroñ pukot wōn eo taktō eo ear itok ba, itok kōnono ñan eō. Jān naan eo, ij diwōj kajju, jacket, wūnbeka eo, kanne kobban, move ñan TV. Ekwe eñin ej kūr eo an Anij ñan eō bwe in bar jepḷaak. Jab mijak bwe inaaj pād ippaṃ. Jab mijak bwe itan iṃaaṃ. Raar kajjioñ kabbweer eō bwe in maroñ in itok ñan ijin kōnke ej jañin kar tok ñan ijin ijo katten. A iar jar ṃokta jān aō itok. Im ḷak letok talboon eo im GPS in. Im kwōjeḷā GPS ej meḷeḷe in GPS iaḷ eo ñan aelōñ eo. Ewi naan eo an Anij. Joshua ear continue wōnṃaanḷọk tok tōl armej rein, tōl ri Israel rein, ear jab ebbeer. Meñe raar itōn iaḷ ilo ānen kalliṃur, a ear jab mijak. Ear wōnṃaanḷọk wōt ilo iaḷ eo me Moses ear wōnṃaanḷọk wōt. Kōnke Anij ear ba ñan e ba, kwōn etal bwe inaaj pād ippaṃ. Inaaj pād iṃaaṃ ilo aṃ tōl aolepen armej rein aṃ. Ear jiroñ Moses, kwōn ilọk. ñan Ijipt im kadiwōj armej ro aō ij roñ aer kūr ñan eō. Moses ear ba, ta eo inaaj itōn kōṃṃane ke ejjeḷọk bōnbōn iṃaan mejān kiiñ eo? Kwōn ilọk bwe inaaj pād ippaṃ. Ear ilọk jān peran. Peran im lale ilo ad jerbal. Jemaroñ ke leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs? Inaaj jeṃḷọk iien. Jab lukkuun kijoñ aetok aō. Ña ij bōk ñan joñan ettā im aetok aō. Aetok eo raar letok ñan eō. Im raar letok ñan eō. Ñe kwōḷe jān aetok eo, ekwe kwōpeiḷ. Amen. Ak keememej bwe kōjeañ kar katak jān jaar bōktok bar jipañ katak in Anij in im keememej bwe kōjeañ en ettōr wōt ilo jerbal in. Ilo aṃ ettōr ilo lowaan juon aelōñ, elukkuun ḷae, elukkuun ḷae, ejeḷā rikaki. Eḷak diwōjḷọk jān Mājro, eḷae, ḷak diwōjḷọk jān prison, kwōjeḷā, matōrtōr, illu, baeṇae, ekwe āindein. Ak ejeḷā, ejiṃwe ke kwaar kajju kajju mile. Ekwe āindein jerbal, kwōn tōtōr. Ñe kwōj ḷōmṇak in kōjerbal tōtōr wōt me, ekwe kwōn tōtōr wōt. Amen. Ñe elukkuun eṃṃan, eṃṃan ad itok iṃaan mejān. Koṃṃool Baba. Ej koṃṃool jiṃṃa. Ak eḷitok. Ekwe, ij jeṃḷọk iien. Jemaroñ leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool, uncle, uncle. Āinwōt uncle, uncle, uncle.